Herkese Moskova'dan selamlar. Moskova hiç şüphesiz dünyadaki en iyi metro ağına sahip ve altyapısına sahip şehirlerden bir tanesi. Belki de en iyisi. Şu anda Moskova Belediyesi'nin yeni açtığı, 4 ay önce açtığı Patapava metro istasyonundayım. Patapava, arkamda görmüş olduğunuz Moskova'nın güneybatısında yer alan bir yeni yerleşim merkezi. Ve bu yerleşim merkezine 4 ay önce Eylül ayında bir metro istasyonu açıldı. Şimdi gelin Moskova'nın bu en yeni metro istasyonunu birlikte keşfedelim. Moskova'da nasıl tarihi metro istasyonlarında Sovyet mimarisi göz önünde bulundurulmuşsa yeni istasyonlarında da fütüristik dizaynlar göz önünde bulunduruluyor. Moskova Belediyesi bu metro istasyonunu, Patapava metro istasyonunu dizayn ederken bir uzay gemisine benzetmeye çalışmış. Hem içeriden hem dışarıdan. Gelin bu 4 ay önce açılmış metro istasyonu bir uzay gemisini andırıyor mu? Dizaynı nasıl hep birlikte keşfedelim. Metro istasyonunun girişinde klasiktir. Moskova metrosunun haritası bulunuyor. Patapava 1 numaralı ağ üzerinde Moskova'nın en uzun yaklaşık 47 kilometre Sokolnitski hattı üzerinde tam güneybatısında bulunan bir istasyon. Sadece metro istasyonu değil, metro üst geçidi de çok farklı bir dizaynla tasarlanmış gibi gözüküyor. Işıklandırmalar benim ilk dikkatimi çeken detay. İstasyona giriyorum. Oldukça soğuk bir Moskova gününden oldukça sıcak bir metro istasyonuna giriyorum. Hemen burada bir güvenlik. Здравствуйте. Спасибо большое. Tabii ki güvenlikten geçerken çantanız kalınsa benimki gibi hemen bir kontrol yapılıyor. Burada Troika kartınızı yükleme istasyonları bulunuyor. Burada Troika kartınızı koyup buradan da temassız kartınızla yüklemesini yapabilirsiniz. Burada manuel, eğer otomatik yapamıyorsanız makineyle, buradan gişelerden de size yardımcı olacak insanlar bulunuyor. Hemen girişinde VTB Bankası'nın ATM'si. Belki evden hızlı çıktınız, telefonunuzun şarjı yok. Buradan şarj istasyonundan Moskova Belediyesi'nin QR kodunu okutaraktan taşınabilir şarj cihazı alabilirsiniz. Buradan da acil bir durumda basarak ambulansı veya bir polisi çağırabilirsiniz veya buraya basaraktan information, yani bilgi sisteminden metro ağı hakkında, gideceğiniz yer hakkında Moskova Belediyesi'nden yardım alabilirsiniz. Buradan mesela biz şu anda Patapava'dayız. Patapava'dan gideceğimiz istasyonu seçerekten nasıl gideceğinizi görebilirsiniz. Oldukça güzel. Burada konuşurken sizi kameradan da izliyorlar. Oldukça temiz. Yani burası yeni bir istasyon olması tabii ki fark ediyor ama Moskova'da genel olarak ister tarihi olsun, ister eski yeni olsun, metro istasyonları gerçekten çok temiz, çok bakımlı. Şimdi ben Troika kart kullanmıyorum. Banka kartıyla temassız giriş yapacağım. Geçtik, isterseniz yüzünüzü de okutaraktan geçebilirsiniz. Troika kartınız varsa girişi şöyle size göstereyim. Ve Patapava metro istasyonu. Işıklandırmaların güzelliği. Her yerde spotlar kullanılmış. Yani yer bal dök yala denilecek kıvamı, o kadar temiz ki.
Burada yukarıda tabii ki son istasyon burası. Buradan artık binemiyorsunuz. Buradan bineceksiniz. Bineceğiniz istasyonların sıralı listesi yer alıyor. Burada Soponiçiski hattının sıralı listesi. Patapova'dan sonra hangi metrolar geliyor, hangi duraklar geliyor, onlar yazıyor. Gerçekten bakmaya doyamıyorum şu anda. Tabii ki bana sorarsanız bu istasyon yenileri arasında bence en güzeli değil. Çok daha güzel istasyonları var ama gerçekten ışıklandırmaları, bakın şu dizaynlar çok hoş. Kendinizi bir metro istasyonu değil de sanki bir uzay gemisinde gerçekten hissediyorsunuz. Hissedebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle baktığınız zaman sanki bir uzay gemisinin içindeymiş gibi bir hava veriyor. Moskova Belediyesi tabi bu istasyon çok yeni açıldı. Şöyle bir şey söyledi bu istasyonla alakalı. Çok yakın bir zamanda ünlü Rus heykeltıraş Dashin Namdakov'un uzayla alakalı burada heykelleri sergilenecekmiş, buraya konacakmış. Yani yakında bu istasyon sanatla da buluşacak. İnsanlar metrosuna biniyor. Burada her ne kadar metro çok kısa bir sürede de geliyor olsa, yani yoğun zamanda 45 saniye, 20 saniye, yoğun olmayan zamanda 2 dakika, 3 dakikalık sürede de geliyor olsa da dinlenebilirsiniz oturaraktan. Metronuzu bekleyebilirsiniz. Tabii ben metronun farklı bir çıkışından çıktım. Bakın burada 1 ve 4. kapılarının çıkışları var. Ben öbür taraftan bakın 5 ve 7 nolu kapılarından çıktım. Yani bu istasyonun tam 7 tane kapısı var. 7 ayrı noktadan bu istasyona giriş yapabiliyorsunuz demektir bu. Temizlik, yani gerçekten o kadar temiz ki dışarıda kar yağıyor, yerler çamur oluyor ama metrolar, gerek vagonların içi, bakın gerek istasyonlar hep temiz. Ben İstanbul'a yaklaşık 2 ay önce geldim. Kar yok, çamur yok, yağmur yok ama metro istasyonları, yani videosunu da koyarım karşılaştırmak amacıyla, çok kirliydi. Bence İstanbul gibi bir şehre de olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Hep söylüyorum, hangi şehir olursa olsun, hangi belediye olursa olsun, bütün Türkiye'deki belediyelerin Moskova'ya gelip öğrenmesi gereken çok şey var. Harika. Çok küçük bir istasyon. Tabii ki daha büyük istasyonlar var. Burası bir bağlantı noktası değil. Yani bağlantı noktasından kastım bir başka metro ağına bağlanmıyor. Örneğin buradaki Park Kültürü olsun, Kievskaya olsun, Belaruskaya olsun, bu gibi 3-4 tane veya 5 tane farklı metro istasyonuna ağına bağlanan istasyonlar çok daha büyük. Ama kendi şeyinden oldukça güzel tasarlanmış, dizayn edilmiş. Her tarafta bakın güvenlik kameraları var. Herhangi bir acil durumda veya sıkıntılı durumda müdahale edilmesi için. Bu küçük ve kısa bir video oldu ama size Moskova Belediyesi'nin nasıl bir yeni metro istasyonu açarken nasıl bir dizayn izlediğini, nasıl fütüristik dizaynlar yaptığını göstermek istedim. Ve aynı zamanda Moskova'nın yeni yerleşim bölgelerinin nasıl olduğunda, nasıl metroya kavuştuğunu da göstermek istedim. Eğer Moskova'ya gelirseniz, her ne kadar eski tarihi metro istasyonları büyüleyici olsa da yeni açılan metro istasyonlarını da kesinlikle görmenizi tavsiye ediyorum. Onlardan bir tanesi de Patapova istasyonu. Kendinize çok iyi bakın. Moskova'ya herkesi bekliyorum. Bu güzel şehri ve bu harika metro ağını gelip görmenizi, yerinde görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.